Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, сире Каткасси ҫӗрӗ ҫинче хапӑл туса кӗтсе илетпӗр. Пысӑк уява чӗнетпӗр. Виталий Адюков. Ыр кун пултӑр хаклӑран та хаклӑ тӑванӑмӑрсем, Каткасси ялӗнчи ҫынсем, хӑнасем. Добрый день, дорогие друзья, уважаемые жители деревни Каткасы, дорогие гости. Ну, чӑнах та, паянхи кун куратӑр-и, турри вӑл курать, турри вӑл пӗлет. Ҫанталӑкне те питӗ хитре илемлӗ туса пачӗ. Кӑштах ҫумӑр та ҫуса иртсе кайрӗ, тусанне вырттармалла тенӗ пек. Ҫавӑнпа та паян пирӗн питӗ пысӑк уяв. Эп кӑна каласшӑн ӗнтӗ уяв тесе сирӗн ҫак Каткасси ялӗнче пурӑнакан ҫынсемшӗн кӑна мар, пӗтӗм чӑваш халӑхӗшӗн. Мӗншӗн тесессӗн эсир пурте ӑнланатӑр. Ял пурӑнсан, ял пурӑнсан, чӑваш ялӗ пирки калатӑп эпӗ, ял пурӑнсан чӑваш пурӑнать, чӑваш пӗтмен ҫут тӗнчере. Ҫавӑнпа та кашни ялӑн, ялӗсем вӗсем ҫӗршер, пиншер. Ҫавӑнпа та кашни ялтан ҫуралса тухнӑ ҫынсем кайран аякка вӗҫсе кайӑк пек вӗҫсе кайнӑскерсем эпир пурте шутлатпӑр, ӗмӗтленетпӗр тӑван яла хӑҫан та пулса килесчӗ тесе. Пӗрисем час-часах килсе ҫӳреҫҫӗ, теприсем сайра хутра килеҫҫӗ пурнӑҫри лару-тӑрусене пула. Ҫавӑнпа та Паянхи кун Каткасси ялне кунта эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх ӗнтӗ аякра пурӑнакансем те пуҫтарӑннӑ, ял ҫыннисем кӑна мар. Ҫавӑнпа та тепӗр хут уяв ячӗпе чунтан чӗререн сире саламлатӑп. Ну, тӑванӑмӑрсем, пирӗн кунта хаклӑ хӑнасем килсе ҫитрӗҫ. Ҫавӑнпа та чӑн малтанах эпӗ сцена ҫине сирӗн умра ҫакӑнта Пӑваркасси ял поселени пуҫлӑхне Иван Иванович Данилова чӗнесшӗн. Тархасшӑн, тархасшӑн Иван Иванович. Алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр Иван Ивановича. Ырӑ кун, хисеплӗ Каткассисем, ял хӑнисем. Пурне те паян ҫакӑн пек пысӑк уяв ячӗпе малтан саламлас килет ман. Эпӗ ҫакӑнта ӗнтӗ сире сцена ҫине пинпата паян пысӑк хӑнасем килсе ҫитнӗ ӗнтӗ. Пӗччен анчах пуҫласшӑн мар. Пысӑк хӑнасене ҫакӑнта чӗнесшӗн. Валентин Иванович уяв пуҫлакана Валентин Иванович тархасшӑн. Пирӗн патра паян Чӑваш патшалӑх канашӗн Председателӗн пӗрремӗш ҫумӗ Князев юлташ килнӗ пирӗн пата. Так, Юрий Аркадьевич пирӗн Паваркасси ял поселенин депутачӗ. Тархасшӑн иртӗр. Владимир Евгеньевич пирӗн землячество. Ҫавал Паллах, пурне те палламасть сирӗн ял пуҫлӑхӗ. Малтан сӑн ӳкерчӗксемпе кӑтартмалла пулнӑ киличчен паллах. Кунта Ҫӗрпӳре вӑй илсе йӑва ҫавӑрнӑ Патӑрьел каччи Петр Петрович Филиппов, Куславкка район прокурорӗ, пирӗн землячествӑн аслисен канашӗн членӗ Митрофанов Петр Митрофанович, Раҫҫейӗн транспорт промышленность тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ кунта чӗне пӗрсерех хӑвар. Петр Петрович. Ҫавӑн пекех инҫетрен Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ художникӗ Валентин Ивановичпа 39 ҫул каялла службӑра Тинӗс ҫар службинче пӗрле пулнӑ юлташӗ Алексей Шалаев. Мы вас приглашаем сюда. Заслуженный художник России, один из ведущих портретистов России. Это школа Репина. Ну, паллах, ҫавӑн пек сирӗн уява питӗ пултаруллӑ маттур чӑваш ачисем килни, эсир пуҫтарӑнни, ҫамрӑксем, ватӑсем ҫакӑнта хӑвӑр уява, ял уявне илемлетме пултарни питӗ паха. Паян тата чӑннипех те пуҫласа пирӗн патна, сирӗн пата ӗнтӗ хӑнана килсе ҫитрӗ Анатолий Пантелеймонович Князев, республикӑн патшалӑх канашӗн ертӳҫин пӗрремӗш ҫумӗ. Паллах, ӑна пӗрремӗш сӑмах памасӑр май та ҫук темелле. Хисеплӗ Каткасси те пурӑнакан ҫынсем, сирӗн ялӗ те хӑвӑр пекех илемлӗ ҫӗрте вырнаҫнӑ. Эп калап, что кӗтмен, что ҫакӑн пек пӗчӗк ялта ҫакӑн чуль ҫынна пуҫтарма пулать тесе. Пӑхса савӑнмалла сирӗн ҫине. Эсир сирӗн паян пысӑк уяв. Палӑртмалла ҫавна, что айккинче пурӑнакансем, кам сиртен сирӗнпе пӗрле пурӑнса тухса кайнӑ ҫула, инҫе ҫула урӑх ҫӗрте ӗҫлеҫҫӗ, пурӑнаҫҫӗ, вӗсем сире манмаҫҫӗ. Ҫавна пула ҫакӑн пек уявсем тумашкӑн яла тытса, йӗркелесе тӗрлӗ ӗҫсем, лайӑх ӗҫсем тумашкӑн, конечно, вӗсем пулӑшса пыраҫҫӗ. Эп палӑртасшӑн ҫавна, эп кунта совсем случайно ҫын мар тесе каласшӑн. Валентин Иванович вӑл ман депутат енӗпе помощник, и Юрий Аркадьевич тоже помощник. Эпир Юрий Аркадьевич палан пӗрле вӗренсе сельхозакадеминче ултӑ ҫул хушши инженер-механика. Ҫавӑнпа та ӗмӗр вот пӗрле эпир ҫумӑн утнӑ, ҫумӑн пынӑ. Вӑл та вӑхӑтӗнче Госсовет патшалӑх депутачӗ пулса пысӑк ҫӗрте ӗҫлесе, пысӑк ҫӗрте ӗҫлесе. Ну, Валентин Иванович пирки каламалла, ҫав тери пысӑк предприяти, ҫав тери пӗлтерӗшлӗ пирӗн республика шайӗнчи предприяти. И ун пек ҫынсем калама, что нумай тесе, ну, сахал та мар, но палӑртап ҫавна, ҫакӑн, ҫакӑн пек ҫынсем, бизнесменсем хӑйсен укҫипелен ҫав тери нумай ӗҫ тӑвакансем пирӗн республикӑра сахал. Эп пӗлеп вӑл мӗн-мӗн ӗҫ тунине ялта, сирӗн патӑрта телевизорпа та курсатчӗ, хаҫатра та вуласатчӗ, хӑй те каласа парать. Ҫавӑнпа та каласшӑн, эсир ӑна сума сӑвӑр, эсир ӑна тоже пулӑшӑр, пулӑшӑр. Хӑвӑр энергетикине парӑр, вара вӑл тата та нумай пысӑк ӗҫсем тума пулӑшать сирӗн хӑвӑрӑн тӑван ялӑрта. Паллах, ҫакӑн пек ялсем пирӗн республикӑра нумай, пин ҫура ял республикӑра, и 40% пирӗн пурӑнать ял, халӑх ял, ялсенче, ялсенче пурӑнать. Ну, паллах, паянхи самантран те каламалла мар, ҫав тери ҫӑмӑл тесе пурӑнмашкӑн ялсенче ял, ял продукцийӗсем йӳнелсе кайнипелен нумай хуҫалӑхсем тытӑнса тӑраймарӗҫ. Но таврара сирӗн кунта ӗҫлекенсем пур. Сивиски районта, паллах, сирӗн хуҫалӑх илтнӗ таран тӑрӑх ӗнтӗ тытӑнса юлайман. Но эп шутлап, ҫакӑн пек пултаруллӑ ҫынсем пулсассӑн Валентин Иван пеккисем, паллах, сӗнрен ҫӗклеме пулать. Вӑл ҫӗр выртать, вӑл ҫӗр тутӑхса каймасть, ӑна паян тытса сухаласан уже тепӗр ҫул акма пулать тесе каласшӑн. Ҫавӑнпа та веҫех килет хӑвӑртан. Сирӗн пур, ӑна ҫӗрне никам та тытса илмен, туртса илмен. Хӑвӑр картиса тӑрса тытсассӑн ӗҫӗ пулать. А так республика пӑхсассӑн, конечно, ытти республикӑсемпе танлаштарсассӑн пирӗн уйрӑмлӑх пур, лайӑххи пур. Ҫулсем тунӑ ял патне пымашкӑн, газне кӗртнӗ вӑхӑтӗнче. Паллах, ҫулне ялсем хушшинче тумашкӑн ҫав тери йывӑр тесе каласшӑн, ҫав тери ҫӑмӑл мар ӗҫ вӑл. Ӑна тумашкӑн укҫи кирлӗ тата нумайтарах. Вот эпир 9 миллиард вӑхӑтӗнче укҫа хурса кашни яла ҫул ҫитермешкӗн 9 миллиард яхӑн халь те кӑштах парӑмӗсем пур вӑл тенӗпелен. А шалти ҫула тумашкӑн тата хаклӑрах тесе каласшӑн. Мӗншӗн тесен унта выртаҫҫӗ газ пӑрӑхӗсем, унта свет мӗне юписем. Ҫавӑнпа та, ҫавӑнпа та вӑл проект ҫав тери пысӑк проект. Ун пек пока мӗнре Раҫҫей шайӗнче никам та, нимле регион та хӑйне хӑй шучӗпе тума пултараймасть. Даже илсессӗн вот пысӑк пиртен танлаштарсан пуян значит, республика Татарстан, тутарсем пирӗн ҫумра, даже вӗсем те ӑна тӑваймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вот эсир мӗн пуҫлани, ҫулне тума пуҫлани, хӑвӑр вӑйпа, хӑвӑр майпа ӑна ним те ҫитмест тесе каласшӑн. Вӑл пулать хӑвӑрттарах, мӗнле пулсан та, асфальт пулмасан та, йӗпе шапара этот, вӑхӑтра кӗрсе тухмашкӑн май пулсан, вӑл пока пире пурӑнма пулать тесе каласшӑн. Но сире, сирӗн уяв ячӗпе чун-чӗререн саламласшӑн Чӑваш патшалӑх канашу ячӗпелен палӑртасшӑн. Эпир йышӑнакан законсене эпир яланах пӑхатпӑр ҫавна. Пирӗн законсем ҫынна пурӑнмашкӑн ан йывӑрлантӑр, ан тата йывӑрлантӑр тесе даже Конституципе каласа хӑварнӑ, что пирӗн законсем ҫӑмӑллатма йышӑнмалла, любой закона йышӑнас пулсассӑн. Ҫавӑнпа та палӑртасшӑн, паянхи кун ӗнтӗ 44 депутат пурте пултаруллӑ ӗҫлеҫҫӗ. Пурте пултаруллӑ ӗҫлеҫҫӗ. Часах эпир бюджетне опять пӑхса тухатпӑр тепӗр ҫул валли. Экономика республикӑн ӗҫлет. Ҫавӑнпа та каласшӑн, давайте пӗрле пулатпӑр, пӗрле пурӑнатпӑр, пӗр-пӗрне пулӑшатпӑр. Вот ҫакӑн пек уявсем ирттерни те кӑтартать эпир, что пӗр-пӗринпе пурӑнма хатӗр тесе. Пурне те лайӑх кӑмӑллӑ, лайӑх настроениллӗ паян пулмашкӑн сӗнетӗп. Сывлӑх пултӑр, Нумай пурӑнар, чирлер мар, ачасем ӳстерер, пӗр-пӗринпе ҫавӑн пек пурӑнар тата. Уяв ячӗпе пурне те. Паллах, ял илемӗ вӑл сирӗнте, хисеплӗ ял ӗҫченӗсем. Эп радио майӗпе ӗҫленӗ май таҫти республикӑри ялсенче те пулса куратӑп. Тӗрлӗрен ял кунӗсене танлаштарма пултаратӑп, сӑнаса пӑхатӑп. Сирӗн те паян пиллӗкмӗш хут ҫак ял уявӗ иртет. Ҫапла вӗт? Ун чухне пӗрремӗш хут иртнӗ чух ҫыннисем нумайрахчӗ, ҫӑмӑл машинӑсем сахалччӗ. Паян ҫӑмӑл машина нумайрах, ҫынни кӑшт сахалтарах пек. Ну, пуҫтарӑнаҫҫӗ пуль-ха. Илемлӗхрен тытӑнать ял пурнӑҫӗ. Паян ҫавӑн пек ял кунӗсем тума тытӑнни тепӗр хум пуҫӑнса кайрӗ. Мӗншӗн тесен ял вӑйланмалла. Ялтан ҫуралса тухнӑ ачасем кам ура ҫинче ҫирӗп тӑрать, вӗсен, паллах, хӑйсене ҫуратса ӳстернӗ, вӑй-хӑват панӑ, тӑнӑҫлӑ пурнӑҫ ҫине кӑларнӑ ял вӑл вӗсенчен паян пулӑшу ыйтать. Пур ял та хӑватлӑн ҫӗкленсе пыраймасть. Ҫавӑнпа та Валентин Иванович пек ҫынсем кирлӗ. Эпир кашни ҫулах калатпӑр, вӑл тӑрӑшнипе ытларах, вӑл укҫа-тенкӗ хывнипе пулса пырать. Кам та пулин малта тӑмаллах пултаруллӑ ачасем. Вӗсем хыҫӗнчен ыттисем туртӑнмалла. Кунта кӗвӗҫсе вӑл хӑватлӑрах тесе пирӗн чӑвашӑн пур кӗвӗҫесси те. Ун пек пӑхса тӑмалла мар. Пӗрле ҫирӗпленсе ҫав ҫурхи шыв пек капланмалла та хамӑр тӑван ялсене илем кӳртмелле. Урамсем те тирпей-илемлӗ пулччӑр. Ҫӑви те халь эсир ҫӑваран тытӑнтӑр пулсан малалла урамсене илем кӗртмелле. Пуш ларакан пӳртсене унта ҫамрӑксене вырнаҫтармалла. Халь вӑрттӑнлӑх мар, пирӗн пушӑ ларакан ялсене ытти халӑх ҫыннисем, кӑнтӑр енче пурӑнакансем питӗ хӑвӑрт туянаҫҫӗ те вӗсем пирӗн ялта хӑйсен ҫемйисене ҫавӑрса яраҫҫӗ. Нумайӑн-нумайӑн килсе шашлыксем пӗҫерсе ҫеҫ. Вот пирӗн Хурамалта ҫавӑн пек. Икӗ пушӑ киле армян ҫыннисем илнӗ. Унта пуҫтарнаҫ пӗр ҫирӗмшерӗн кашни шӑматкун канмалли кунсенче. Ҫавӑнпа та тепӗр 50 ҫултан Хурамал ялӗ армян ялӗ ҫурри пулма та пултарать. Ҫавӑн пек ан пултӑр тесен, эпир вӗсене хирӗҫ мар. Пирӗн демократиллӗ пурнӑҫ, анчах та чӑваш тытӑмӗн никӗсӗ пирӗн ялтан килет, халь кӑна каларӑмӑр. Апла пулсан пирӗн хамӑрӑн яла ҫирӗплетмелле, паян ӗҫ вырӑнӗсем туса памалла. Тата ытти те, тата ытти те. Кунта Анатолий Пантелеймонович калар ӗнтӗ, эпир патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсем те, ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем те, ытти тытӑмсенче ӗҫлекенсем те, республикӑри чӑвашсем те, ытти халӑх ҫыннисем те туслӑ пурӑнса пирӗн хамӑрӑн Раҫҫей ҫӗршывне ҫирӗплетмелле. Вӑл ҫирӗплетӳ вара хамӑр ялтан пуҫланать. Ырӑ, мал ӗмӗтлӗ шухӑшлакан ҫамрӑксенчен. Халь эпӗ, паллах, сӑмах парасшӑн. Валентин Иванович патне питӗ аякран хӑна килнӗ. Ӑна нумай тытса тӑрас мар пулӗ. Вӑл чӑвашла пӗлмест, ҫавӑнпа та как эп вырӑсла калӑп. Как сказал наш литератор классик великий Достоевский, красота спасет мир. В каждом человеке у нас скрыта красота. Кто-то может эту красоту засеять для других, может стихи написать, романы сочинять. Кто-то работает, как в поэзии, кисью с красками. Человек уникален. Он выходец из Мордовии, служили вместе. И самое главное, он с детства любит рисовать. Мы все любим рисовать. Вот в России Валентина Ивановича многие художники. Я тоже художник и по образованию. Но суть в том, каждый человек, который вкладывает свою красоту для других, это открывает то пространство тому человеку, у которого эта красота зарыта. Он, видя, глядя на эти портреты, живопись, у него открывается как бы у спортсмена второе дыхание, второй взгляд на правду жизни. А жизнь, правда, у нас не всегда очень красива. Но красота больше в нас, и красота спасет мир. Я с великим удовольствием предоставлю слово певцу живописи. Он один из, как бы, учеников, что ли, направления школы Ильи Репина. Его работы путают великим художником, великим художником Поленовым и других-других художников-передвижников. Вообще уникальный человек. Вам слово, Алексей Шалаев. Здравствуйте, еще раз здравствуйте. Поклон вам от земли Пензенской. Я прописан в Пензе, а живу в Мордовии в основном, потому что... Вот, и также от земли Мордовской вам низкий поклон. Потому что где бы я ни был, да, а Родина, она питает своими живительными соками, духовными соками, своей историей, своими традициями. Я, благодаря Валентину Ивановичу, вот мы нашли друг друга, он через интернет нашел меня через 39 лет. Служили в Севастополе вместе. Служили в то время, прекрасно служили. Любили свою армию, флот, любили и любим свой народ. Вот, и благодаря Валентину Ивановичу я здесь оказался как бы с ответным визитом. Он ко мне на второй день Пасхи приезжал, 6, 6 мая, с своей прекрасной женой Галиной. И вот теперь я на вашей земле, прекрасной земле, среди прекрасного народа гостеприимного. Спасибо вам, что вы есть. Дай Бог вам доброго здоровья, всем вашим близким и многое-многое лето. Ну, о Валентине Ивановиче хочу сказать, это человек действительно широкой и большой души, с большим, большим сердцем, горячим сердцем. Вот у нас, у нас разговоры происходят, нам мало вечером, мы сегодня проговорили до 4 утра. И, и не можем наговориться, потому что есть что вспомнить, есть, есть что рассказать детям нашим, внукам, потому что это, ну, это особое, особое время, когда служили в армии, служили на флоте. Вот, я очень рад, рад, что я здесь оказался. Спасибо Валентину Ивановичу, спасибо его супруге Гале, спасибо вам всем, спасибо, что вы есть. Надеюсь, что мы эту связь продолжим. И у меня в мыслях есть, может быть, когда-то в Чебоксарах сделать мою персональную выставку. Вот. Потому что я много, я много ездил по, со своими выставками. И в Приднестровье Смирнов Игорь Николаевич меня приглашал, тогда будучи президентом. И всю Беларусь проехал с выставками, и в Совете Федерации, и в Госдуме делал выставку памяти Игоря Талькова. Ну и так далее. Это можно перечислять. Но просто я рад, что я среди вас оказался на вашей гостеприимной земле. Еще раз желаю вам доброго-доброго здоровья, счастья всем вашим близким. Всего-всего самого доброго. Спасибо вам. Низкий вам поклон. Я немножко приоткрою секрет. Через некоторое время он приедет специально написать портреты тружеников вашего села. Да, Алексей Васильевич? Он один из, один из самых лучших портретистов России. Их мало. Но хисеплӗ Каткассисем Мӗншӗн Каткасси ятлӑ сирӗн? Катка сӑмахран вӑл мӗнрен? Каткапа сӑра курӑнмасть, каткапа пултӑ варлани курӑнмасть сирӗн. Ӑҫтан пуҫланса кайнӑ истори нихӑш те каласа памасть. Каткапа пыл ҫын терӗ Антон Пантелеймонович. Ҫавӑн пек 100 кил таран ялсем сахал мар пирӗн республикӑра. Кашни виҫ-тӑватӑ е ик километртанах ялсем вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа та питӗ хитре ҫынсем пӗр-пӗринпе ҫӳресе ялан катки-каткипе, пыл пӗр-пӗрин патне илсе ҫӳрен катки-каткипе тата ытти те катка тӑвакансем те пулнӑ пуль. Ну, паллах, сӑмах калама эп халь тата чӗнесшӗн кунта. Пирӗн ентешлӗхӗн канашӗнче питӗ хастар Захаров Василий Геннадьевича пирӗн пӗр илемлӗ ӗҫ хушса янӑ пире. Ӑҫта вӑл Захаров Василий Геннадьевич? Вӑл Пушаркасси ялӗнчен. Эпир куратпӑр ӗнтӗ, айккинчен сӑнаҫҫӗ, пӑхаҫҫӗ, тӗрлӗрен организацисем пур ӗнтӗ, пӗрлешӳсем пур, ҫавӑн пек пӗрлешӳсем пур, тӗрлӗрен наградӑсем йӗркелесе парнелеҫҫӗ, хисеп хучӗсем параҫҫӗ. Вот ҫак кунсенче сирӗн ял кунӗ умӗн пӗтӗм чӑвашсен наци премийӗ Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗскер пур. Унта ертӳҫи Михаил Николаевич Юхма чӑваш халӑх поэчӗ. Вӑл паян хӑй килеймерӗ. Пирӗн те ҫав комисси членӗсене ирӗк пачӗ Валентин Иванович Иванова ҫавӑн пек литература ӗҫӗнче ӗҫлекенсене йывӑр вӑхӑтра укҫа-тенкӗпе пулӑшса пынӑшӑн тата тӑван яла питӗ пулӑшма тӑрӑшнӑшӑн ҫак дипломпа наградӑлама. Диплом чӑваш халӑхӗн Иван Яковлевич Яковлев ячӗпе хисепленекен наци премийӗ. Вӑл ҫакӑн пек. Чӑваш халӑхӗн Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ наци премине 2013 ҫулта тӑван халӑхшӑн нумай-нумай ырӑ ӗҫсем тунӑшӑн тата чӑваш наци культурине, литературине аталантарас, ҫутлӑх ӗҫӗнче тӑрӑшакансене пулӑшас тесе вӑй хунӑшӑн Валентин Иванович Иванова пама йышӑннӑ. Преми паракан комисси председателӗ Юхма Михаил Николаевич. Ҫыруҫи Дмитриева. Тархасшӑн, Валентин Иванович. Вот кунта Иван Яковлевич Яковлевӑн сӑнӳкерчӗкӗ. Чӑвашсем чӑмӑртанӑр тенӗ. Ҫак дипломӑн премин хӑйӗн медалӗ пур. Валентин Иванович татах та ытларах пысӑк сумлӑ премисем илмелле пулнӑ. Паллах, сӑмах калакансем пирӗн татах та пур-ха. Каланччӗ, Юрий Аркадьевич, эсир сӑмах калатӑр? Саламлатӑр. Хаклӑ тӑван ял-йыш, сире пурне те ҫак хамӑрӑн ял уяв ячӗпе хӗрӳллӗн саламлатӑп. Мӗншӗн тесен ку уяв пирӗн ӗнтӗ йӗркене кӗрсе карӗ, пиллӗкмӗш ҫул. Кунта пӗр анчах каламарӗҫ. Пултарулӑх Валентин Иванович пулнипеле, мӗншӗн тесен кам та пулин пултаруллӑ пек пулмасан, кун пек пысӑк уява тума питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа та ман сире пурне те ырлӑх-сывлӑх сунас килет. И кашни ҫул ҫакӑн пек уявра пӗрле пулса пӗрле савӑнмалла пултӑр. Ун валли син пурин те ҫирӗп сывлӑх пултӑр. Тавтапуҫ. Йӑкӑрвар тӑрӑхӗнчен Петр Митрофанович Митрофанов Чӑваш Республикин топливо промышленноҫӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫчен, Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Хаклӑ тӑвансем, ҫак лайӑх ялта пурӑнакансем сире питӗ пысӑк праҫник ячӗпе питӗ пысӑк салам каласшӑн эп. Чӑнах та пин Чӑваш Республикинче ҫакӑн пек туслӑ, ҫакӑн пек уяв тӑвакан ялсем сахал. Вӗсем питӗ кирлӗ ҫак халӑха, ялта пурӑнакан халӑхсене. Не только ялта пурӑнакансене, пире хулара пурӑнакан ҫынсене тоже кирлӗ, потому что эпир ялтан тухнӑ пурте, и кашни ялта пирӗн кам та пур, тӑвансем те пур, паллаканнисем те пур. Ҫавӑнпа ку праҫниксем пурре те пирте кирлӗ. Эпир сире тепӗр хут ҫак пысӑк праздникпе салам каласшӑн. И тата Валентин Ивановича Валентин Иванович пулӑшнипе сирӗн яла нумай пушӑ килсе сирӗн ял пӗрмах хитреленсех те хитреленсе пулмалла. Ну, Валентин Иванович, ун вӑйӗ пур, уна тӑватех ӗнтӗ. Тепӗр хут сире салам ячӗпе. Спасибо. Паллах, пӗччен мар, ыттисем те пулӑшнипеле. Кунта укҫа-тенкӗ ҫинче те мар, хавхалантарса тӑракан ҫынсем пӗрле юнашар кирлӗ. Вӑл укҫи-тенкине хӗрхенмест ӗнтӗ, енчен те паян кун ялшӑн ҫавӑн чул укҫа-тенкӗ хыврӗ пулсан. Илме пулать вилла та, таҫта аякра, океанра, хӗрринче. Илме пулать яхта та, питӗ хаклӑ йышши машина та, анчах та ҫуралса ӳснӗ вырӑнтан унта пӗрле пурӑнакан ҫынсенчен хакли пурнӑҫра никам та ҫук. Кунта атте-анне ҫуралнӑ, пире вӑй-хӑват панӑ. Эпир-ха пурте ял философийӗпе пурӑнса чипер пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухма тӑрӑшатпӑр. Ял пире, ял ҫыннисен шухӑш-кӑмӑлӗ нихҫан та ҫултан пӑрӑнса кайма памасть. Апла пулсан Валентин Ивановичӑн ҫул-йӗрӗнче те ял ҫыннисен тивӗҫӗ питӗ пысӑк. Ыттисен те эп уна кӑна мухтаса ырласа каласшӑн мар, мӗншӗн тесен тен хитре те мар, ун ячӗпе ҫеҫ калани. Анчах та ытларах укҫи-тенкине хываканни вӑл-ха та ӗнтӗ, мӗн тӑвас тейӗн. Ыттисене явӑҫтарма. Вот кунта питӗ пултаруллӑ, маттур ҫамрӑксем те сахал мар. Яла ҫӗклес тесен пӗрле пулмалла. Пӗрле пулмалла ялта, пӗрле пулмалла районта, пӗрле пулмалла республикӑра. Вара республика вӑйланӗ, кайран Раҫҫей, ытти тӗнче умӗнче. Паллах, пирӗн районта пӗрле республика аталантӑр тесе, район аталантӑр тесе, ял пурӑнакан вырӑн аталантӑр тесе ӗҫлекен ачасем сахал мар. Акӑ кунта та сцена ҫинче Патӑрьел ачи ҫуралса ӳснӗ Патӑрьелӗнче пурӑнать Ҫӗрпӳре, ҫемье ҫавӑрнӑ Ҫӗрпӳре ачисем, Ҫӗрпӳ ачисем, хӑй ӗҫлет Куславккара прокурорта. Ун пек те пулать. Паянхи кун вӑл сирӗн патӑрта сцена ҫинче. Петр Петрович Филиппов. Сана сӑмах. Добрый день, жители деревни, гости. Я извиняюсь, по-чувашски не могу говорить. Благодаря таким людям, как Валентин Иванович и другим, я подружился с вашей деревней. Благодаря Цивильскому землячеству круг расширяется. Вот такие дни, которые ежегодно проводит Валентин Иванович, сплачивает население. И я с уверенностью могу сказать, что в вашей деревне правонарушение не совершается. Немало в вашей деревне порядочных, добрых людей. И сплоченность вашей деревни показывает пример не только в Цивильском районе, но и в других районах. Бывая вот на похожих праздниках в деревне, как здесь уже было сказано, Валентином Евгеньевичем, Владимиром Евгеньевичем, есть что сравнивать. Проводя такие праздники, Валентин Иванович берет на себя такую ответственность, которая показывает, что население ждет, ждет от него и других вложений. В этом году он делал, я как знаю, дорогу в деревню еще. И, наверное, не все еще знают, что Валентин Иванович с прошлого года является почетным гражданином Цивильского района. Я, пользуясь моментом, хочу поздравить всех вас с праздником, пожелать здоровья, успехов. Валентин Иванович, вам здоровья на долгие года. Спасибо, что вы есть. Спасибо от имени вас. Я поцелую, обниму, Валентин Иванович. Андриян Григорьевич Николаев Мускавра питӗ нумай ҫул пурӑнатчӗ, чӑваша килсен чӑвашлах калаҫатчӗ. Ҫавӑнпа пӗррехинче Андриян Григорьевича калап, мӗнле-ха эсир те Мускавра пурӑнатӑр, чӑвашла манса кайман пӗр вырӑс сӑмахӗ те каламастӑр. Тетӗп те, вӑл калать, эп яла кайсан пӗррехинче крепле таптарӑм тет. Крепле аври ҫамкаран таплаттарнӑ иккен. Вӑл шӳткелле каларӗ, шӳтлесе. Ҫавӑнпа та хаклӑ тӑванӑмӑрсем, чӑвашӑн пуласлӑхӗ сирӗнте. Вон пӗчӗк ачасем тытнӑ та лараҫҫӗ. Вот ҫавсенче пуласлӑх. Халь паянхи кун ҫамрӑксем валли пурӑнма ҫурт-йӗр лартма сахал мар ӗнтӗ. Укҫа енчен те пулӑшу патшалӑх енчен ҫителӗксӗр те, но ҫапах та пулӑшса пыраҫҫӗ. Ачисем те ытларах демографи лару-тӑрӑвӗ ытларах та ытларах аталанма, сарӑлма пуҫларӗ, йӗркеленме тытӑнчӗ. Ҫавӑнпа та савӑнтарать. Каткассинче пушӑ ларакан ҫуртсем ҫук пуль? Ҫук вӗт? Хуларан килеҫҫӗ. Пайтах-и? Вот ҫав ҫамрӑксене вырнаҫтарас па ҫӗн пӳртсем ларччӑр. Но эп халь сӑмах парасшӑн Сирӗн ял тӑрӑх пуҫлӑхӗ темле пысӑк сетка илсе килнӗ. Ӑна кайран темскер илсе килнӗ. Те пулӑшса мелли сетка, те лавккана каймалли ҫӑкӑр нумай чиксе килмелӗх сетка. Ял старостине Петрова Роза Николаевна ҫакӑнта тархасшӑн килер-ха. Чӑнах та калас пулать, Валентин Иванович, сире эпир чӗререн тав тӑватпӑр. Ҫавӑн пек ӗнтӗ эсир иксӗлми вӑй-хӑват пултӑр сирӗн. Сывлӑх енчен те ӑнӑҫлӑ пултӑр. Хӑвӑр бизнесра ӑнӑҫу пултӑр сире. Эпир ӗнтӗ хамӑр ӗнтӗ вырӑнти самоуправлени ячӗпеле сире тав хучӗпеле награждать. Валентин Иванович, эпир чӗререн тав тӑватпӑр. Конечно, вӑл ҫакӑнта уявӑн умсӑмахӗ пур вӑл, умсӑмахӗ вӑл ҫапла. Вӑл хӑй каланине эпӗ тыттирӗттап. Праздник тума тет, малтан ӗҫ тумалла тет, пысӑк ӗҫ тет. Вӑл ӗнтӗ ҫав йӑлана пӗрмаях йӗркеллӗ тытса пырать ӗнтӗ. Хӑй шантарнӑ ӗҫсене пӗрмаях пурнӑҫа кӗртет ҫамрӑк ӗнтӗ. Тав калатпӑр эпир ӗнтӗ. Вӑл пире ҫак вырӑнти Эльски поселенине ӗнтӗ питӗ вӑйлӑ пулӑшу парса пырать. Эпир ӑна ӗнтӗ хамӑр вӑйпала вун ҫулта та туса пӗтерес ҫук. Эпир кашни ҫул виҫҫӗшер метр ӗнтӗ ҫул хурса пыратпӑр эпир. Кашни кашниех ҫул кӑҫал тоже тепӗр 250 метр хуратпӑр, 150 пиллӗкӗшне юсанӑ уже ҫавӑнпала, кӗпер юсармӑр Паваркассинче ҫавӑнпала, унта та вӑл пире пулӑшу пачӗ ӗнтӗ, конечно, Валентин Ивановича тав калатпӑр сире. Тата ӗнтӗ ялти халӑха ҫакӑнта мӗн пире ҫул ҫинче тӑрӑшса ӗҫленине ӗҫлекенсене пурне те тав сӑмаха каласшӑн. Петрова Роза Николаевна ҫак ҫталла вӑл килӗр тархасшӑн. Ял старости вӑл пирӗн сирӗн пирӗн вырӑнти депутат вӑл сирӗн ялтан питӗ активлӑ вӑл тӑрӑшать вӑл. Ҫавӑнта эпир ӑна тоже ӗнтӗ ҫакӑнта тав хучӗпе чысласшӑн Петрова. Тата тепӗр самант ӗнтӗ. Кашни ялах ӗнтӗ спорт инвентарӗсем май килнӗ таран эпир тивӗҫтернӗ. Волейбол сеткисем, волейбол мӗннисем ӗнтӗ ҫак ялӑн ҫуккӑ вӑл. Ҫавӑнпа Роза Николаевна эпир сире, чтоб спортпа туслӑ пулма ҫак мӗнпеле парнене парасшӑн ӗнтӗ. Ҫавӑнпала вӑл выртмалла мар ун, карас патӗнче и мӗнпеле ҫамрӑксем пӗрмаях мӗн туччӑр. Спортпа заниматься туччӗ. Пурне те тепӗр хутчен чӗререн саламлатӑп сире ҫак уяв ячӗпеле. Йӗркелекенни ытларах Валентин Иванович сире. Манӑн ӗнтӗ кӗске пулчӗ ӗнтӗ. Мӗнех тата пуҫ. Паллах, нумай калаҫакан питех кӑмӑла каймасть ларакансене, нумай калаҫар мар. Халӗ Валентин Ивановича сӑмах парам та, мӗншӗн тесен кунта килнӗ артистсем хатӗрленеҫҫӗ сире савӑнтарма, ирех килнӗ пуль-ха вӗсем. Тата шӳрпе ҫимелле сирӗн кайран, савӑнмалла, вӑйӑсем вылямалла, ӑмӑртусем, кунта конкурс темле йӗркеленӗ сирӗн ал ӑстисен. Ҫавӑнпа та эп халь сӑмах парас теп малтан, малтан мар ӗнтӗ, кайран, чи юлашкинчен. Валентин Иванович Иванова Ҫӗрпӳ районӗн тава тивӗҫлӗ гражданне, халь ӗнтӗ Пӗтӗм чӑвашсен наци премийӗн, Иван Яковлев ячӗллӗ наци премийӗн лауреатне, сирӗн ентеше, ССК генеральнӑй директорне, пирӗн юлташа, сирӗн ял ачине Валентин Иванович Иванова. Хаклӑ тӑвансем, хисеплӗ ял-йыш тата пирӗн ял кунне палӑртма килнӗ хӑнасем сире пурне те ял кунӗ ячӗпе саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул сунатӑп. Ӗҫлеме пулать пӗччен те, савӑнма пулать только халӑхпа. Сире ман калас килет питӗ пысӑк тав сӑмахӗ. Ҫакӑн пек харӑссӑн пуҫтарӑннӑшӑн Илсе пулмасан праҫник пулмасть. Тем чул укҫа пулсассӑн та пирӗн пата килнӗ хӑнасене, ятарласа килнӗ хӑнасене питӗ пысӑк тав. Ага. Мана савӑнтарать эсир пурри. Ӗҫ тӑвас пирки манӑн пӗччен кӑна килмест вӑл. Пӗтӗм ял халӑх тӑрӑшнипе. Ҫавӑнпа пирӗн ҫакӑн пек ӳсӗнӳсем пулса пыраҫҫӗ. Тепӗр хут сире питӗ пысӑк тав. Килнӗ хӑнасем тата пуҫ. Халь сире анса лартма, анса ларма ыйтатпӑр. Малалла ӗнтӗ артистсене сӑмах. Вячеслав Николаевич Оринов ертсе пыраканни. Тавтапуҫ, хаклӑ хӑнасем. Ну, тӑванӑмӑрсем, чӑнах та ӗнтӗ ырӑ сӑмахсемшӗн тавах. Хамӑр хаклӑ хӑнасене тепӗр хут алӑ ҫупса тав тӑвар-ха вӗсене. Ну, чӑннипех те, чӑннипех те курӑмлӑ самант паянхи кун Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ наци премине Валентин Ивановича пани вӑл чӑннипех те сумлӑ. Мӗншӗн тесессӗн, чӑнах та ӗнтӗ эсир пӗлетӗр, Каткасси ялӗ те кӗҫех 300 ҫул тултарать. Кашни ҫыннӑн хӑйӗн биографи кун-ҫулӗ, кашни ялӑн хӑйӗн кун-ҫулӗ, ҫӗршывӑн та, тӗрлӗрен предприятисен те, тӗрӗссипе каласассӑн пурин те ӗнтӗ хӑйӗн кун-ҫулӗ. Кӑҫалхи ҫул Чӑваш халӑхне ҫутта кӑлараканӗ Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑранпа 165 ҫул ҫитрӗ. Ҫавӑнпа та ҫак кӑҫалхи ҫул Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ наци премине Валентин Ивановича парса чыслани чӑннипех те пире вӑл пурне те савӑнтарать. Иван Яковлевич Яковлев хӑйӗн халалӗнче пурнӑҫран уйрӑлса кайиччен ҫакӑн пек шухӑшсене ҫырса палӑртса хӑварнӑ. Енчен те эсӗ халӑхран тухрӑм пулсан, аслӑ пӗлӳ илтӗм пулсан, сумлӑ ҫын пултӑм пулсан, ӑна пӗтӗмпех каялла халӑха тавӑрса парас пулать тесе каласа ҫырса хӑварнӑ вӑл. Ҫавӑн пекех вӑл ытти халӑхсемпе туслӑ пулма чӗнсе каласа хӑварнӑ. Ну, уйрӑмах вырӑс халӑхӗпе. Мӗншӗн тесессӗн вырӑс халӑх ҫемйинче чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ, пӗр йышпа туслӑн пурӑнатпӑр эпир. Ҫавӑн пекех Турра манмалла мар тесе каланӑ, мӗншӗн тесессӗн эпир Турӑ пире пурне те курса тӑрать, пӗлсе тӑрать. Енчен те эпир ӑна манмасан, Турра хирӗҫле ӗҫсем туса пымасан, чӑнах та кунта хисеплӗ прокурор каларӗ ӗнтӗ, Каткас ялӗнче тӗрлӗрен преступленисем пӗртте ҫуккӑ тесе ку чӑннипех те савӑнтарать. Кашни ялта ҫавӑн пек пултӑрччӗ тесе калас килет. Ҫавӑн чухне пирӗн малашлӑх пулӗ. Ҫавӑнпа та Иван Яковлевич Яковлев халалне асра тытса пурӑнасчӗ, чӑваш ятне ҫӳлте тытса пырасчӗ. Вара эпир хуть те ӑҫта, ну, пӗри Паваркассинчен, тепри Каткассинчен, анчах та тӗл пулсассӑн пурпӗрех Мускавра-и е хуть те ют ҫӗршывра эпир чӑвашпа чӑваш тӗл пулсассӑн тӳрех калатпӑр, хамӑр ял тетпӗр, салам, хамӑр ял. Ҫавӑнпа та сцена ҫинче Хамӑр ял ансамбль. Ӑна ертсе пыраканӗ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ, Чӑваш патшалӑх академи симфони капеллин солисчӗ Иосиф Александров. Алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Хисеплӗ ял-йышсем тата хаклӑ хӑнасем! Ак каллех сирӗн умӑрта Каткасен илемлӗ сцени ҫинче хамӑр ял ушкӑн. Паянхи пысӑк уявпа сире чунтан-чӗререн саламлатпӑр, Чӗререн шӑранса тухакан илемлӗ юрӑсем парнелетпӗр. Ай юрлар-ха пӗрле, ай савнар, ял уявӗ паян савӑнар, ҫирӗп сывлӑх пӗр-пӗрне сунар, ӗмӗр ҫапла туслӑн пурӑнар. Юрларӑмӑр ташласа, тапса такмак каласа, пухрӑмӑр та пур яла, килтӗмӗр ҫак уява. Тӑвансем пӗрле чухне ай юрларӗ юррине. Кӗрекӗрсем тулли пулчӗ, туслӑх пытӑр ӗмӗре. Ялсене тепӗр хут алӑ ҫӑва пӗртӗ. Тавтапуҫ вӗсене. Хамӑр ялсем, хамӑр ялсемех пулса юлччӑр. Ну, чӑнах та ӗнтӗ эпир тӗрӗссипе каласан пурте ҫакӑнта пуҫтарӑннисем, ҫут тӗнчере пурӑнаканнисем, эпир пурте телейлӗ ҫынсем. Телей таҫта аякра темскер укҫа-тенкӗре мӗнре шырамалла мар ӑна. Ҫак ҫут тӗнчене килни вӑл хӑй ҫав тери пысӑк телей. Ҫавӑнпа та тавах аслисене, тавах аттесемпе аннесене, кукамай кукаҫисене, асатте-асаннесене, мӑн асаттесемпе мӑн асаннесене. Вӗсем Катькасси ялне, каларӑм ӗнтӗ, 300 ҫул каялла йӗркелесе янӑ. Ун пирки Пурӑна киле ҫыракансем те пулӗҫ ӗнтӗ ял историйӗ пирки. Ӑна ҫырмаллах, манмалла мар, хамӑр тымарсене нихӑҫан та манмалла мар. Йывӑҫа хӑвӑрах пӗлетӗр, тымарне касса ятӑр, йывӑҫ хӑрать вӑл. Ҫавӑнпа та тымарсене лайӑх пӑхса, шӑварса тӑрсассӑн те йывӑҫсем те чӗрӗ хитре, илемлӗ пулӗҫ. Эпир хамӑр та, этем пурнӑҫӗ те ҫавнашкалах йӗркеленсе майлашӑнса пырӗ. Тӑван яла нихӑҫан та манас марччӗ. Ну, манакан ҫын вӑл ун пек манкуртсем, манкуртсем теҫҫӗ ӗнтӗ, ун пеккисем те пур ӗнтӗ. Чӑвашра ун пеккисем ҫуках тесе ман ҫирӗплетсех калас килет. Ҫавӑнпа та тӑван ялӑм ҫинчен тепӗр юрӑ ҫакӑнта янрасассӑн питех те вырӑнлӑ тесе шутлатӑп эпӗ. Пӗтӗм тӗнчери чӑвашсен эстрада юрӑҫисен фестиваль конкурсӗн Кӗмӗл сасӑ ятлӑ вӑл кашни ҫул иртет. Тӗнчери чӑвашсем пурте пуҫтарӑнаҫҫӗ Шупашкара. Ҫавӑнта лауреат ятне ҫӗнсе илнӗ тата ҫавӑн пекех Вирьял шевлисем фестиваль лауреачӗ Пӑваркасси каччи Артем Семенов сирӗн ума тухать тархасшӑн кӗтсе илер. Ырӑ кун пултӑр, тӑванӑмӑрсем. Пурне те сире уя чӗпе саламлатӑп. Опа, карӑмлӑ пурте пӗрле юрлатпӑр, ташлатпӑр, савӑнатпӑр паян. Эп каятӑп тӑван вырӑна, Шутлава кӗтертет кунсерен. Пӗр килсессӗн вара ҫӑмӑл мар уйрӑлма, Ҫитес ҫул йыхравлать инҫетрен. Ҫурхи кайӑк та шурӑ кӑшман, Мамӑн ҫыртмари пир аякка. Халь ман чушӑн та пахи тус-тӑван, Тӑван ялӑм санпа тӗл пулсан. Авалхи ялапа улӑхлатӑп ялан, Ҫӗмӗрт куҫлӑ хӗрпе юнашар. Юррисем те ҫавах, ташшине те пӗлеп, Анчах тантӑш хӗрсен юрри мар. Ҫурхи кайӑк та шурӑ кӑшман, Мамӑн ҫитмари пир аякка. Халь ман чушӑн та пахи тус-тӑван, Тӑван ялӑм санпа тӗл пулсан. Ҫурхи кайӑк та шурӑ кӑшман, Мамӑн ҫитмари пир аякка. Халь ман чушӑн та пахи тус-тӑван, Тӑван ялӑм санпа тӗл пулсан. Эп килетӗп, каятӑп тӑван вырӑна, Шутлӑ вӑхӑт иртет кунсерен. Пӗр килсессӗн вара ҫӑмӑл мар уйрӑлма, Ҫитес ҫул йыхравлать инҫетрен. Ҫурхи кайӑк та шурӑ кӑшман, Мамӑн ҫитмари пир аякка. Халь ман чуншӑн та пахи тус-тӑван, Тӑван ялӑм санпа тӗл пулсан. Ҫурхи кайӑк та шурӑ кӑшман, Мамӑн ҫитмари пир аякка. Халь ман чуншӑн та пахи тус-тӑван, Тӑван ялӑм санпа тӗл пулсан. Тавтапуҫ. Халӗ тепӗр черетлӗ юрӑ сире валли парне пултӑр. Юрӑ ячӗ вара куҫусем. Опа! Ҫӗр ҫырли, йӑл кулса эс пӑхан, Натали. Ҫивӗч саркалкан пилӗкӳ хыр вулли, пӑрчӑкан пек хунтан, Натали. Яш чӗрӳ вут хӗлхем, уйӑх шыври эс таса. Натали, Натали, тархаслатӑп сире, пулсамри ман валли ӗмӗре. Урусем екке пек кӑкӑру тулли, ҫуралнӑ кил чечек Натали. Яш чӗрӳ вут хӗлхем, уйӑх шевли, эс асамлӑ вӗсем, Натали. Яш чӗрӳ вут хӗлхем, уйӑх шевли, эс асамлӑ вӗсем, Натали. Яш чӗрӳ вут хӗлхем, уйӑх шевли, эс асамлӑ вӗсем, Натали, Натали, Натали. Уйӑх шевли, эс асамлӑ вӗсем, чун савни, Натали, Натали. Уйӑх шевли, эс асамлӑ вӗсем, чун савни, Натали, Натали. Уйӑх шевли, эс асамлӑ вӗсем, чун савни. Сире шкул директорӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ Василий Степан Степанов кӗвӗленӗ юрӑ янӑрарӗ тесе каласшӑн эпӗ. Ҫавӑнпа та тавах Василий Степанович ҫавӑн пек илемлӗ юрӑсем пире ҫырса парнеленӗшӗн. Ну, малалла ӗнтӗ хамӑр уява тӑснӑ май ҫавӑн пек каласа хӑварас килет. Чӑнах та ӗнтӗ кӑҫалхи ҫул Пӑваркасси, Пӑваркассинчи культура ҫурчӗ ҫумӗнчи Кӑмӑл ушкӑн хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗ. Ку пире хамӑра та ӗнтӗ, чӑнах та ӗнтӗ, сире, сире те, Каткас ялӗсене те савӑнтарать пулӗ тесе шутлатӑп. Ҫӗрпӳсене кӑна мар, пӗтӗм Чӑваш Енне, ҫавӑнпа та Чӑваш Ен тенӗрен вара, а капла каласа хӑварас килет. Раҫҫейре эпир Анатолий Пантелеймонович калар ӗнтӗ, чӑнах та хӑйӗн саламлӑ сӑмахӗнче Чӑваш Ен нумай енӗпе эпир Раҫҫейре ытти регионсемпе танлаштарсан ырӑ енӗпе палӑрса тӑратмӑр. Но чи пысӑк пуянлӑх вӑл, паллах ӗнтӗ, чӑваш халӑхӗ. Ӗҫчен те маттур, таса чун-чӗреллӗ чӑваш ҫынни. Вот вӑл чи пысӑк пирӗн пуянлӑх вӑл. Эпир ӗҫлесен, пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑнсан, паллах, нихӑҫан та, нихӑҫан та эпир ҫут тӗнчерен каймастпӑр. Эпир тесе калатӑп ӗнтӗ чӑвашсене. Ну, паллах ӗнтӗ, паянхи кун тепӗр юрӑ вӑл Раҫҫей ҫинчен хывнӑ юрра каллех Пӑваркасси илемлӗ пики Наталья Дмитриева парнелет. Тархасшӑн, Наталья. И венок ромашковый сплету. Ты, Россиюшка моя, наполняешь сердце добротой. Вот ты словно русская земля, и нигде мне не найти другой. И тебя роднее в мире нет, и в твое дыхание окунусь. Ну, тӑванӑмӑрсем, алӑ ҫупа Наташӑна. Тавах, Наташа, Раҫҫей ҫинчен хывнӑ юрра эпир Раҫҫейре пурӑнатпӑр, ҫавӑнпа та питех те вырӑнлӑ пулчӗ тесе шутлатӑп. Но, тӑванӑмӑрсем, пирӗн уява Шупашкартан питӗ нумай пултаруллӑ эсир юратакан эстрада юрӑҫисем килсе ҫитрӗҫ. Татах килсе ҫитмелле. Ку вӑл кӑштах вӑрттӑнлӑх пултӑр. Эсир сирӗншӗн вӑл хӑйне евӗрлӗ Валентин Иванович сюрприз хатӗрлерӗ. Ҫавӑнпа та халӗ Шупашкар артисчӗсене сӑмах париччен хамӑр ялсене те пӗр хут чӗнсе илетпӗр. Хамӑр ял, килӗр кунта, тухӑр сцена ҫине. Эпир алӑ ҫутса илетпӗр. Каҫхине тӳпере ҫӑлтӑрсем вылясан, ҫутӑ уйӑх тухса йӑл кулсан, ҫак юрра итлеме, ҫак юрра асилме савнӑ тус кантӑкна уҫса яр. Манӑн пурнӑҫра ялан тӳпере шурӑ куҫҫуль сивӗ чечеке ларать паян. Тупас килӗ шуратать, тыткалать яшсен чунне, юрату ҫеҫке ҫурать. Яштак чечекре чухне тупас килӗ шуратать, тыткалать яшсен чунне, юрату ҫеҫке ҫурать. Яштак чечекре чухне. Санпала пӗрле утатпӑр хир сукмакӗпе, Савӑк юрӑсем юрлатпӑр шанчӑк куна килнипе. Купӑс кӗвӗ шӑранать, тыткӑнлать яшсен чунне, юрату ҫеҫке ҫурать, яштак чечекре чухне. Купӑс кӗвӗ шӑранать, тыткӑнлать яшсен чунне, юрату ҫеҫке ҫурать, яштак чечекре чухне. Пуҫра вӑраннӑ шуҫӑм вӑрҫӑ питне, Ах, илтеймӗн ҫука-ҫук тусӑм эс ҫумра чухне, Купӑс кӗвӗ шӑратать, тыткӑнлать яшсен чунне, юрату ҫеҫке ҫурать, яштак чечекре чухне. Купӑс кӗвӗ шӑратать, тыткӑнлать яшсен чунне, юрату ҫеҫке ҫурать, яштак чечекре чухне. Юрату ҫеҫке ҫурать, яштак чечекре чухне. Ой, рябина кудрявая, белые цветы. Милая рябинушка, что сгрустнула ты?